Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum. Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne Indiaram kedei lui ge police thana bambe leine ge ze CCTV kai kam ra hangge rang gai de lei ze cheu zi chibe recording ze pi ze kemat rabe hangge ze control room ze du teleu ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai chunage aibe CCTV kai kam ra hangge Supreme Courtme ne rang gaibe lam ge ze Indiaram kedei ge pebâm kekiebe police thana ge chunage CCTV ramme ze kai ze lamui lei ze sa kane leuse du tat makbe lu ze kie kakesang de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aibe CCTV thana leine ge kai kam ra hangge rang gaibe lam ge ze mau mak ketew ze CCTV tat ta dibe lu ge zu AI, artificial intelligence ne alert ze du pei gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Supreme Courtme ne Indiaram kedei lui ge thana bamme leine ge CCTV kai kam ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Supreme Courtme ne sa ze chunage Bihar ge voter verification, SIR tew ze bambe lam ge ze mau mak ketew ze kecheîne leuse du pe gu process ge ze kakeleube zai kakebuakbe pat ti zai nane chibe SIR lui ze chibe leine ze cancel tew kam di gu lei ze Supreme Courtme ne Indiaram kedei ge Election Commissionme du ze rangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Supreme Courtme ne sa ze aibe SIR ze chunage Bihar State ge tewbe lui gene Indiaram kedei lui ge tew gu zai Bihar State ge ndaigume tew ze Election Commissionme ne decision ze lukeu gaibe mei chipau lui ze Indiaram kedei lui ge du aibe voter verification tewbe lam ge ze Indiaram kedei lui ge chibe hingdie lui gene tat ku lei ze kacheu de lei. Supreme Courtme ne sa ze Bihar State hangge ze SIR lam ge hingdie cham ze Indiaram kedei ge pe gu state kecham kechambe bam ge SIR lam ge ze hingdie ze tewcham mak ku lei ze sa lei. Zai aibe lam ge nâlangbe sam ram gai rabe ze pe kakedaibe keu October ndei sena mai dezaine voter verification tewbe lam ge SIR lam ge ze nâlangbe decision ze Supreme Courtme ne sam ze ramchi gai gu lei ze kacheu de lei. Mukesh Ambani ki gu Vantara du ze Supreme Courtme ne du clean chit ze pei gai de lei ze cheu ze pe kakge Vantara Ambani ki gu zu keti kakesangbe ge ze hekau ruine ramme du ze helame ne teiwang lu ze kaibe lam ge ze Supreme Courtme ne gu rule gene mata ze tewkeu ze hekau ruine ze lui kau lei ze Supreme Courtme ne du Ambani gu Vantara du ze clean chit pei gai de lei ze sa lei. Ndamai ge Indiaram kedeime nai a Pakistan kedeime T20 World Cup kantabe ge ze Indiaram kedeime ne dui zai ngam lu de lei. Zai chige Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kantabe ge ze hanchek heba herua makbe ziegene chunage Pakistan kedei gu lam gene aibe lam ge ze complain ze tew gai de lei ze sa lei. Kane Indiaram kedeime ne chige cricket kantabe ge dui luai lube chang ge du Pakistan kedeime du hanchek heba tew ze herua makbe parimba ze Pahalgam ge nam sipaime ne Indiaram kedeime penui mau mei ga ze tewchan dibe lam ge ze penui lung tew ze zai aibe cricket du ze boycott tewbibe ziegene hanchek ze tew mak ta de lei ze cheu zai chirunmak ze chige kantame playerme ne sa ze government menai a BCCI zai chige kantabe ze tewpui ra hangge kanangbe ziegene aibe T20 World Cup ze Pakistan kedeime tai ge kantabe kau lei ze sa lei ze kacheu de lei. Chunage tingsia zai tingrui rabe hangge IMD, Indian Meteorological Departmentme ne orange alert ze pei gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize orange alert pei gai ze bamme ze Uttarakhand, Sikkim, Bihar, zai chirunmak ze Assam, Nagaland aibe state ramme ge ze IMDme ne orange alert ze pei gai de lei ze sa lei. Rajasthan Jaipur kacheube bam ge gari car accident tewbe ge mina hangsename penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai aize ndamai ge gari ze accident tewbe kau lei ze cheu ze nzimai tingnaimik pui ge chige penui keringbe ngga gai dime ramme ze nâlangbe tâtew ra hangge tatbe luage chige mina hangsename du ze hedui ne nti tat dai ndi ze penui keringbe ze ngga gai dai di de lei ze sa lei. Raibe mai ge car gene accident tew ze penui keringbe ze ngga gai dime ramme ze nâlangbe tâtew ra tatbe luage mina hangsename penui keringbe ze ngga gai dai di de lei ze sa lei. Jharkhand State Hazaribagh kacheube bam ge Indiaram kedei gu sipaime menai a nam sipaime kakge kapbe ge ze nam sipaime mina hangchumme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige nam sipaime nai Indiaram kedei gu sipaime kakge Jharkhand State Hazaribagh kacheube bam ge kapbe ge ze AK-47 zai chirunmak ze bomb ramme ze du nimpat de lei ze cheu zai chige mina hangchumme nam sipaime penui keringbe ngga gai dime ramme zu ze penui sia kakesangbe ziegene penui du ngaudau daume zai penui bam rang ramme hangge ketu hi pei ra hangge prize du kai gai ze bamme bau mina hangchum kau lei ze sa lei. Nepal ge chunage Gen Zme ne social media ban tew ndibe ziegene zai corruption gu against ge protest kedibe tew ze government tew kau ndibe anui haimena chi de lei. Zai chipau chang dadege chige government zai chige Prime Minister ta bam ze Sushila Karki kacheube pui ne peta bam ze chige Prime Minister ta bam ze pung kakedai de lei. Kane leuse du chunage Gen Zme ramme ne chibe Sushila Karki kacheube pui ne Prime Minister ta bam pungbe ze saupat dai ra hangge kie ze protest ze tew kakedai de lei ze sa lei. Pelam zane chige Gen Zme ne sa ze penui ne zai penui zu ze ndaigum gu mei kacheube neu mak ze ministerme ramme du ze kelangbe be ziegene penui lunei mak ze pa ne chunage Prime Minister tabam pung ze bambe ze sopat gai de ra hangge ki de lei ze cheu zai chirun mak ze chunage Nepal ge Prime Minister tew ze bamme pui Sushila Karki kacheube pui ne sa ze Nepal ge protest tew ze keleu ze kebapukbe ge penui keringbe ngga gai dime ki kelak hangge government melam gene kangabe kechak rangkâng compensation ze lak kereu lak kereu pei ra hangge announce te tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Nepal ge Gen Zme ne protest tewbe ge ze pelane mina hangriaksena ze kename penui keringbe ze ngga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige private ting Prime Minister tew ze bambe peu Finance Minister zai chirun mak ze Minister tabam ge pung ze bambe ramme ze Nepal gene helak pa kam de lei ze sa lei. Israel kedeime gu against ge Qatar ge Muslimme gu country kekiebe country ringeu sone du kieme ne wang lu ze kanggi de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Iran kedeime ne du sa ze Muslimme kedei bambe leine ze peize Israel kedeime taige relation bambe ze relation ze tew nsia kam ni lau ze Iran kedeime ne du rang gai de lei ze sa lei. Anui haimena chi lau gu de lei, Israel kedeime nai Hamas kedeime kakge keleu ze kebuk ze bambe ge Gaza ge chunage tew ra sak ra ga ze lunghereube ngia ne pui ze bam mui de lei. Zai chige tew ra sak ra runne mak ze hedui ramme sak kai rabe ze du ngau hung kesang ze lamui lei ze cheu zai chirun mak ze human ziemmena keringbe ze sabe ziegene chunage Muslimme countryme ramme ne du penui mui kiatewbe ze tewlia gai ra hangge Qatar ge ze wang herua gai lu ze Israel kedeime gu against ge ze penui ne saplia gai de lei ze sa lei. Indiaram kedeime nai a US kedeime kakge ze tariff lam gene zai chunage trade lam gene keleu ze kebuk ze bambe anui haimena chi lau gu de lei. Pelam zane America kedeime ne Indiaram kedei ge ze 50% tariff kai gaibe be ziegene zai chunage Indiaram kedeime nai a America kedeime kakge relation ze tettibe tingkum kum changna ze kereu ze sekui kum ge i kesang ze bam de lei. Indiaram kedei gu Prime Minister ne du America tat lu ze Donald Trump du ze support tew ze pe gu election campaign ge du kezau ha gai zai pa ne du Indiaram kedeime wang lu ze program kedibe tew ze Indiaram benai a America kedeime kakge ze relation ze i de bam de lei. Kane leuse du naikum tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu kum ge America kedeime ne Indiaram kedeime peireige 50% tariff kai gai de lei. Pelam zane Indiaram kedeime ne chunage Russia kedeime tai gene crude oil lui ze bambe be ziegene lei ze sa da. Kane leuse du chunage Indiaram kedeime nai a America kedeime gu relation ze i mak bi ze bambe kakge ze FTA lam ge ze nguampau dai ra hangge ndamai ge America kedei gene pe gu representative mandalme bau ze Indiaram kedeime wangchang kakedai de lei ze kacheu de lei. Tettibe keu 25 August mai ge ze Indiaram kedeime nai a USA kedeime kakge ze aibe Free Trade Agreement, FTA lam ge ze pelo paserukbe nguampau rabe kau da. Kane leuse du relation ze i mak ze bambe be ziegene cancel tew ndi de lei. Zai chunage America kedei gu President Donald Trump ne Indiaram kedeime nai a chibe America kedeime kakge aibe FTA lam ge nguampau dai ra hangge pa ne hesui hezua gai kakedaibe ziegene chunage US kedeime gu team ze Indiaram kedeime wangchang gai lu ze lamui de lei ze cheu ze lo paserukbe chunage nguampau chu gu de lei ze sa lei. Zai Indiaram kedeime nai a America kedeime kakge du kakelobe lungki ge zai kelo ze aibe FTA lam ge ze hesui ze nsam dau de lei ze kacheu de lei. Mai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka ne aigene loi gai ra de lei. Ningnui haimena ne nainsang ne pi gai ze ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Zai ningnui haimena ze kiamtau gai ze bambe news ze collection tew ndui ra hangge pehî keti ze kanangbe ziegene zai pehî ze peipat lu ze tew gaibe ziegene ningnui taige kecheîne request tew gaibe ningnui video du ze kekieme taige share tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Ningnui i share tew ra rangki kesang dibe ziegene ningnui lungwang chang makbe ningnui du hereu leuse du kecheîne leuse du video du ze share tew gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Pi gai ze ngking gai ni lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.